Atmaten ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d am lɛada, ad nkemmel yid-wen tikli di tafat n Lmasiḥ. Tabrat n lxir i ken-id-yusan sɣur Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ, tabrat i kenwi. Ihi mazal, am akken i d-nenna i tektabt-agi Iɛebraniyen, aṭas i aɣ-d-yehder ɣef liman, ɣef wayen yeɛnan liman di Sidi Ṛebbi. Acuɣer? Axaṭer iwala, yeɛni wagi d ayen ibanen, iwala liman aṭas n wid yettamnen s wayen yellan. Ayen d-yufan zdat-sen, ad amnen yes. Yella win yettamnen s leḥwayeǧ iwala s tiṭ-is ɣur medden, axaṭer ɛeǧbent-as d lɛali-tent. Yella win yettamnen s ṭṭbiɛa n wiyaḍ, teɛǧeb-as d lɛali-tt. Yella win yettamnen daɣen s ṛṛay-is d yiman-is, yeǧɛel yessen d acu ara yexdem. Ihi liman-agi, qqaren-as liman yettɣurrun. Yuɛer lḥal liman yettɣurrun. Nekni ur nettamen ara s liman yettɣurrun, axaṭer ad namen kan s wayen i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi. Taktabt iqedsen aṭas i ɣ-d-tehder. Acḥal d win i iɣur ṛṛay-is, axaṭer yettarra iman-is d lfahem, yettarra iman-is yessen, neɣ yebɣa ad yeɛreḍ amek ara isellek iman-is di ddunit, yebɣa ad ijerreb leḥwayeǧ, meɛna aṭas i yeɣlin. Ddunit am wakken d lebḥer ur nesɛi lqaɛ. Win ara iɛerḍen ad ilɛeb deg-s, atan ad yeɣli, yuɛer lḥal i wakken ad yaf leslak. Dagi tura, deg wawal n Ṛebbi dayem, ad awen-d-awiɣ yiwen n lemtel, wagi d lemtel i aɣ-d-yewwi Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ɣef yiwen urgaz am akka, argaz-agi yextar-it-id akken ad ɣ-d-isɣer fell-as. Ihi d amerkanti ameqqran i yella, yettkel f yiman-is, acemma ur t-ixuṣṣ. U yerna iḥemmel ad yetbeɛ lecɣal n ddin. Inna akka, kullec yella, iṣurdiyen llan, idrimen llan, cci yellan, ddin i wakken ad nekcem lǧennet. Wagi tura aṭas i yeqqaren akka, aṭas i t-ixeddmen. Ad nerbeḥ ddunit laxert, i sin, ad ddun. Meɛna, ass-n yemmuger-d Sidna Ɛisa, ihi yebɣa, yeɛni, ad iwali ma yella ur t-ixuṣṣ wara. Deg wayen akka ixeddem, yettkel f yiman-is, ixdem akk lwaǧeb ilaqen, acemma ur t-ixuṣṣ. Imuger-d Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, ini-yi-d d acu i s-mazal ad xedmeɣ i wakken ad werteɣ lǧennet, yeɛni ad werteɣ ddewla n Ṛebbi." Yeɛni lǧennet, acu i mazal? Yeɛni, ami akken ɣur-s, ur tufiḍ i d-yeqqimen. Yettuẓum, yettẓalla, ixdem akk ddin, acu i d-yeqqimen? Idrimen llan, cci yella, yettsemma d Ṛebbi i iburken deg-s. Yeɛni yettkel f yiman-is, yefṛeḥ. Meɛna baqi yebɣa ad ijerreb Sidna Ɛisa, ad s-d-yini d acu i s-mazal i t-ixuṣṣen. I tura netta yeǧɛel Sidna Ɛisa ad s-yini, ah, keččini ur k-ixuṣṣ wara, ah. Meɛna Sidna Ɛisa amek i t-iǧaweb? Yenna-yas, yak tessneḍ leqwan n Ṛebbi? Tessneḍ acu i d-yenna Ṛebbi di leqwan-is? Ma txedmeḍ-ten? Argaz-nni yenna-yas, anɛam. Yenna-yas, xedmeɣ akk leqwan n Ṛebbi deg wasmi d-kkreɣ, deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, nekk xeddmeɣ-ten. Yeɛni yebɣa ad as-d-yini, lecɣal-agi, ur tufiḍ d acu i yi-ixuṣṣen. Xedmeɣ kullec, uẓameɣ, ɛecreɣ, ṣeddqeɣ, kullec ayen yellan akk di ddin xedmeɣ-t. Sidna Ɛisa acu i s-yenna? Yenna-yas, ihi txuṣṣ-ik yiwet lḥaǧa. Ah, txuṣṣ-ik yiwet lḥaǧa. Yettsemma ayen akk yexdem, mazal txuṣṣ-it yiwet lḥaǧa, yerna d tin akkenni ilaqen. Axaṭer yenna i Sidna Ɛisa, acu i yi-ixuṣṣen i wakken ad kecmeɣ, ad werteɣ ddewla igenwan, ddewla Ṛebbi, yeɛni ad kecmeɣ lǧennet. Meɛna Sidna Ɛisa, yenna-yas, ihi tura txuṣṣ-ik yiwet lḥaǧa. D acu lḥaǧa-agi? Sidna Ɛisa yenna-yas, ihi zzenz akk cci i tesɛiḍ. Akk ayen i tesɛiḍ di ddunit, zzenz-it, efk-it idrimen-nni, ferq-iten i yimeɣban, akken ma llan. Ferq-iten i yimeɣban, ma d kečč, tbeɛ-iyi-d. Ah, wagi yuɛer. Ma d kečč, tbeɛ-iyi-d. Yeɛni tbeɛ-iyi-d, d nekk ad k-yessiwḍen ɣer lǧennet, ar ddewla igenwan, ɣer ṛṛeḥma igenwan. Ma d kečč, tbeɛ-iyi-d. D acu i yeḍran? Ihi argaz-nni amerkanti akken iwala yewweḍ-as ɣer cci-ines. Ha. Yernu txuṣṣ-it lḥaǧa, mazal ayen akk yexdem, iẓẓul, iɛeccer, yexdem, yerra i ddin. Yewweḍ-as ɣer cci-ines, yura wakka belli argaz-nni isers i uqerruy-is, yeɣli-d fell-as leḥzen, ikker iruḥ. I lmeɛna n wakka, iruḥ ad ikemmel tikli-ines di ddunit, am wakken i s-yehwa i netta. Sidna Ɛisa iwala d acu i t-ixuṣṣen, d acu i s-illan d ṣṣur ɛlayen, i s-d-izgan d ṣṣur ɛlayen akken ur ikeččem ara ɣer ddewla n Ṛebbi, ddewla igenwan. Iwala belli d cci-ines i s-d-izgan. Ur d-neqqar ara belli Sidi Ṛebbi ikreh cci, ala, iḥemmel cci n ddunit. Meɛna win iwumi t-ifka netta, u yernu win isxedmen cci-agi i s-ifka Sidi Ṛebbi, isxedm-it deg ubrid-is, deg ubrid n Ṛebbi. Ur iḥseb ara iman-is d amerkanti, meɛna iḥseb iman-is cci yesɛa d ayla n Ṛebbi, ad t-issexdem deg ubrid n Ṛebbi. Di tẓallit-is, ad tili tẓallit-is dayem as-yini: "Ya Ṛebbi, cci i yi-tefkiḍ mačči inu, meɛna d ayla-k. Mel-iyi-d amek ara t-sxedmeɣ deg ubrid-ik." Ad t-issexdem deg ubrid-is. Meɛna wagi, cci-ines, imi s-yenna Sidna Ɛisa: "Kkes cci-agi i tesɛiḍ zdat wallen-ik, kečč tbeɛ-iyi-d", axaṭer iwala-t, cci-ines izga-yas-d d ṣṣur ɛlayen, ur ikeččem ara ɣer ddewla n Ṛebbi. Aṭas i yellan akka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, aṭas. Axaṭer amek i s-d-izga d ṣṣur ɛlayen? A wen-d-sfehmeɣ amek i d-izga d ṣṣur ɛlayen, am akken i ɣ-d-issefhem Sidi Ṛebbi. Axaṭer yesɛa cci, yeɛbed cci-ines. Acu lmeɛna n leɛbada? Leɛbada d ayen i fi tettekleḍ, i fi tɛebdeḍ. Ma yella tettekleḍ ɣef Ṛebbi, tɛebdeḍ Ṛebbi. Ma yella tettekleḍ ɣef cci n ddunit, tɛebdeḍ cci n ddunit. Twalaḍ, lettkal d tinna i d leɛbada. Tamezwarut d liman, syenna iteddu d lettkal. Ihi lettkal d tinna i d leɛbada. Yeɛbed cci-ines, Sidna Ɛisa yenna-yas: "Teẓriḍ, tɛebdeḍ cci-inek, izga-yak-d ṣṣur ɛlayen. Cci-inek ur k-yessawaḍ ara ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi." Twalaḍ? Yenna-yas: "Iqleɛ, kkes, kkes ugur-agi i k-d-izgan." Yeɛni, amer d yelli d lfahem ad yefhem. Meɛna xas yefhem, ur yeqbil ara ad yeǧǧ cci-ines. Acuɣer? Axaṭer d winna i d Ṛebbi-ines, d winna i yeɛbed. Yenna, yura wakka, yenna, yeḥzen, isers i uqerruy-is, iruḥ. Acuɣer? Axaṭer liman-is ur yeǧhid ara di Sidi Ṛebbi. Ur yettqellib ara ɣef Ṛebbi n ṣṣeḥ, xas ixeddem ddin. Wagi d imawlan n ddin n Lyahud, di zik nutni xeddmen, ttabaɛen ddin, meɛna imi ur qellben ara ɣef tmusni n Sidi Ṛebbi, ddin-nsen yeqqim d ddin. Axaṭer abrid n Ṛebbi yettawin ɣer ṛṛeḥma-s, mačči ddin i yisem-is. Ur isem-is ara ddin. Isem-is abrid. Yettawin ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, qqaren-as abrid. Deg wawal n Ṛebbi, ad naf yenha-yaɣ-d ɣef ddyanat, ur nettabaɛ ara ddin. Yenna ur ttabaɛet ara ddin d ddyanat. Yenna meɛna Sidi Ṛebbi, yenna tebɛet abrid. Ulac ddin deg ubrid n Lmasiḥ. Isem-is abrid, yenna d nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. D abrid-agi ara tebɛem akken ad temmagrem tidet. Atan dagi argaz-agi amerkanti yemmuger tidet. Meɛna ur tt-yeqbil ara. Xaṭer tidet tqerreḥ. Nekni s Leqbayel ahat neqqar-d lemtel-agi yella? Neqqar menyif tidet iqerrḥen wala lekdeb yessefraḥen? Wagi d ṣṣeḥ. Tidet ma k-teqreḥ tennul-d lǧerḥ, lǧerḥ-nni wakken ad tesseḥlu. Meɛna argaz-agi d amerkanti, yefka-d lemtel i nekni merra. Yeɛbed cci n ddunit. Yeɛbed ayen yesɛa. U yerna yefreḥ, iǧɛel yefreḥ. Meɛna mi yesteqsa Sidna Ɛisa, yessefhem-as-d tidet akken akken tella. D wagi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma yella nefreḥ s yiman-nneɣ, nettkel ɣef yiman-nneɣ, ihi ad nesteqsi Sidna Ɛisa. Ad d-nas ɣur-s, netta ad aɣ-d-yini tidet am akken tella. Ad aɣ-d-yini tidet i s ara nefreḥ. Acuɣer? Axaṭer d lferḥ idumen. Tidet a ɣ-yawin d ubrid n leslak, ara aɣ-d-yini. Acḥal ass-agi i tɣur tiṭ-nsen d wayen ttwalin, d wayen fehmen, d lefhama-nsen tɣur-iten. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yewwi-aɣ-d yiwen n lemtel di leqraya deg wawal n Ṛebbi dayem, di Tektabt Iqedsen. Yewwi-d lemtel ɣef tiṭ. Yura wakka, yenna tiṭ d lmeṣbaḥ n tfekka. Tiṭ d lmeṣbaḥ n tfekka. Yenna ma yella tiṭ-ik teǧhed, tṣeḥḥa, tafekka-k merra attan di tafat. Acu lmeɛna-s? Tafekka-k, aḍar-ik, ameẓẓuɣ-ik, tiṭ-ik merra ad ddun di tafat. Ad ddun di tafat. Yenna ma yella tiṭ-ik ur tṣeḥḥa ara, dagi ɛass iman-ik. Ma tiṭ-ik ur tṣeḥḥa ara, yenna tafekka-k merra attan di ṭṭlam. Aḍar-ik ad yeddu di ṭṭlam, iles-ik ad yini lbaṭel, kulci-inek lḥaṣun ad yeddu di ṭṭlam. Ulac akk ayen yelhan, axaṭer tiṭ-ik ur tṣeḥḥa ara. Acu tiṭ-agi iṣeḥḥan? Mačči d tiṭ-agi nesɛa deg uqerruy-is i nettwali i iṣeḥḥan. Tagi d leɛmer-is wala tṣeḥḥa. Ur tessnem ara yeɛni a leḥbab acḥal d win iɣurren wallen-is? Ad yili iwala, yefreḥ, yeǧɛel d ayen yelhan. Ama di kul ḥaǧa ɣur-t wallen-is, ama di lxedma-s, ama di zzwaǧ-is, ama di lkumirs, deg wayen yebɣa ad t-ixdem. Axaṭer iwala s wallen-is, yexdem leḥsab-is. Ihi ɣurren-t s wallen-is. Iḍḥa-d yeggra-d yendama, ndama-nni ur nesɛi ddwa. D acu tiṭ iṣeḥḥan? D tiṭ ara yettak Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer wul, d allen n wul. D tiṭ n Ṛṛuḥ Iqedsen n Sidi Ṛebbi. Ma nettwali s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, tiṭ-nneɣ ad tili tṣeḥḥa. Tafekka-nneɣ merra ad teddu di tafat, ad tili di tafat. Aḍar-nneɣ ad yeddu d ṣṣwab, iles-nneɣ ad d-yini ayen lɛali, iles-nneɣ ad ibeccer awal n Sidi Ṛebbi, ulac ayen lɛali ad t-nini. Iles-nneɣ ad ibeccer leslak, lḥaṣun, ur d-neqqar ara imeslayen ijerrḥen. Acuɣer? Axaṭer kulci-nneɣ yelḥa, yedda di tafat. Tikli-nneɣ tedda di tafat. Twalaḍ? di tafat n Sidna Ɛisa. D tagi i d lmeɛna yesɣar-aɣ-d Sidna Ɛisa deg wawal-is. Wagi tura, ad wen-d-ɣreɣ wagi, yura deg Ihellilen 119. Wagi d awal yelhan aṭas. Ihellilen 119, taseddart 17 akked 18. D acu i yenna? Wagi d axdim n Sidi Ṛebbi. Yenna, xdem-iyi lxir nekk d axdim-ik, i wakken ad idireɣ. Yenna-ak, bɣiɣ ad xedmeɣ lebɣi-k, lli allen-iw akken ad ssikdeɣ. Yenna, akken ad waliɣ leqwanen-ik. Yenna, nekk deg-sen ad nɛeǧǧabeɣ. Yebɣa ad iwali leqwanen n Sidi Ṛebbi, axaṭer yenna, lli allen-iw. Allen-agi uqerru iwala-t, ur d-wwint ara kra lfayda. Lli allen-iw, a Sidi Ṛebbi, ad waliɣ leqwanen-ik, d lewṣayat-ik. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, yusa-d i wakken ad aɣ-illi allen, allen n leɛqel-nneɣ, ad nwali kulci s Ṛṛuḥ Iqedsen. S wakka, ma nenna-d nefṛeḥ, wagi d lferḥ idumen n ṣṣeḥ. Meɛna ma d ayen n leɣrur i s-inumen, i s-nettkel d wayen i nettwali, winna ihi, ur ilaq ara ad nkemmel tikli deg ubrid yellan am wagi. Qqaren-as abrid n leɣrur. Tura ihi, d lawan ad nɛeddi ɣer wayen yuran deg Iɛebraniyen, dayem, wagi d ayen yuran deg Iɛebraniyen, dayem ixef 11 di tseddart 14 ar 16. Meɛna walaɣ yuklal, uqbel ad nɛeddi ɣer leqraya n Iɛebraniyen, ad awen-d-iniɣ d acu i yuran di Kurant wis sin taseddart 4 ar 18. Amceggeɛ Lmasiḥ yehder s lweḥyi, ha? Acu yenna? Yenna nekni, yeɛni nekni kunwi. Yenna nekni yesɛan liman, yenna nekni yesɛan liman, ur nessikid ara s wallen ayen i nettwali ad namen yis. Yenna meɛna nessikid s wallen yellan sdaxel n wulawen-nneɣ, nessikid i wakken ad namen s wayen yellan d tidet. Mačči d ayen i ɣ-d-yettbanen i wallen, ayen d-yettbanen i tiṭ. Yenna mačči d ayen ara idumen winna. Yenna meɛna nessikid leḥwayeǧ ara idumen i dayem, d tidak ara idumen, d tidak i yebɣa Sidi Ṛebbi ad t-nexdem. D ayen akken ur d-nettban ara i tiṭ-nneɣ. Twalaḍ? Tura ad nɛeddi ad nuɣal ar Iɛebraniyen. Ihi wagi yura, yewwi-d awal ɣef wid iwumi teččur tiṭ d cci n ddunit. Am akken neḥka, i d-nenna deg wawal n Ṛebbi. Yura wakka, yenna wigi beggnen-d s wakken ttqelliben ad sɛun tamurt. Ttqelliben ad sɛun tamurt di lḥaqiqa. Yenna meɛna ur qellben ara tin lɛali. Twalaḍ? Meɛna llan igad iqellben tin lɛali. Yenna amer bɣin d tinna ansi i d-ffɣen, yenna tili ad uɣalen ɣur-s. Wagi nehder-d yakan fell-as, meɛna Sidi Ṛebbi isded awal fell-as. Bɣan ad uɣalen ɣur-s, wagi yeɛni ur bɣin ara ayen akken i s-id-iɛeddan, winna d amerẓagu, meɛna bɣan d ayen yellan d ajdid abrid-agi. D ayen i s-yettweṣṣi Sidna Ɛisa ara tebɛen. Yenna bɣan tamurt ifazen, tinna igenwan. Ur bɣin ara ad ɛebden cci n ddunit lmeɛna n wakka. Axaṭer ẓran cci n ddunit ur ten-yettawi ara ɣer wayen yelhan. Cci n ddunit ad k-yawi d ubrid, ayen tesɛiḍ ad teqqareḍ mazal, axaṭer ur yesɛi ara leqnaɛa. Meɛna ayen d-yettak Sidi Ṛebbi yesɛa deg-s leqnaɛa. Yesɛa deg-s leqnaɛa. Yenna beggnen-d s wakken ayen yettak Sidi Ṛebbi deg-s leqnaɛa. D acu umi qqaren medden leqnaɛa? Leqnaɛa ayen tesɛiḍ tferḥeḍ yes. Ayen teččiḍ ad tafeḍ tesɛiḍ tawat deg-s. Ayen teččiḍ ur k-ihlek ara. Ayen awal i tesliḍ d awal lɛali, d awal ad k-ifken ṣṣber, ad k-yesǧehden. Ayagi merra ad tafeḍ deg ubrid n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Tamezduɣt anida i ɣ-tt-ihegga Sidi Ṛebbi. Ur nezmir ad tt-id-naɣ s cci n ddunit ayen nebɣu nesɛa-t. Ur nezmir ad tt-id-naɣ. Acḥal n wid yesɛan cci, sɛan cci d ayen iǧeɛlen ur yettfakka ara. Meɛna ass aneggaru imi ffɣen si ddunit, d acu yeḍran? Kulci ǧǧan-t-id. Kulci yeqqim-d, kecmen ɣer uẓekka am nutni, am win akken leɛmer yesɛi yiwet lḥaǧa. Meɛna nekni, ur nelli ara d wid ur nesɛi ara lḥaǧa. Nesɛa lḥaǧa ara idumen. Nesɛa lḥaǧa ur nettfak ara. Tagi, yefka-yaɣ-tt-id Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mi ara netbeɛ abrid-is. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, ur nettili ara am urgaz-agi amerkanti, ixedmen ddin deg wasmi d-yekker. Yenna Lmasiḥ, deg wasmi d-kkreɣ, nekk xeddmeɣ ddin. Ha, annect-agi ur ixuṣṣ wara. Iǧɛel dayen yefreḥ s yiman-is. Annect-agi ur ixuṣṣ wara. Yefreḥ. Am wakken yerbeḥ ddunit, yerbeḥ laxert. Aṭas ass-agi i yellan gar-aneɣ di tlemmast-nneɣ. Ǧeɛlen s lxedma n ddin rebḥen ddunit, xedmen rebḥen laxert. Ad tekken di ccedda s kul ḥaǧa. Meɛna ulac tinna. Ulac. Ddunit d lekdeb, ulac win tt-irebḥen. Laxert, yeɛni lmeɛna neqqar-as nekkni taneggarut. Taneggarut s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. I d-yusan ɣur-s, ikkes fell-asen ddnub-nni i ten-id-isbeɛden ɣef Ṛebbi. Ma yella leḥbab-nneɣ ɛzizen neqqim s ddnub-nni i mazal, win akken i ɣ-d-isbeɛden ɣef Ṛebbi. Ma nɣer Ḥewwa d Adem, imawlan-nneɣ imezwura, d ddnub i ten-id-isbeɛden ɣef Ṛebbi. Mačči axaṭer ur ɛeccren ara, ur ṣeddqen ara, ur ẓẓullen ara, ala, axaṭer denben. Sidna Ɛisa yuzzel-d ɣur-neɣ. I acu? I wakken ad ikkes fell-aɣ ddnub-agi. S yis kan i nezmer ad nuɣal, s yis, mačči d ddin. Meɛna ma netbeɛ abrid-is, d abrid-agi ara ɣ-issiwḍen. Ihi ilaq-aɣ ad nesɛu liman iǧehden, i wakken s liman-agi iǧehden ad aɣ-illi allen n wulawen-nneɣ ad nwali yis-s. Mačči d allen-agi uqerru-nneɣ yeskiddiben fell-aneɣ. Mačči d leḥwayeǧ ara ɣ-iɣurren, yeɛni am wakken d-nenna liman yettɣurren, ala. Meɛna ad illi allen n wul-nneɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen. Mazal ad nkemmel di lamer-agi a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ihi ad nuɣal ɣer wakka di nnuba tayeḍ, di ssi ar yimir-nni. Ǧǧiɣ-ken di tafat n Lmasiḥ.